Чӑваш моржӗсем Мари енчи моржсем патӗнче хӑнара ятлӑ хӗллехи ишеве хутшӑннӑ. Пӑрлӑ шыва 68 ҫын чӑмса тухнӑ. Мари енчи моржсем патӗнче хӑнара ӑмӑрту Мари Элӑн спорт министерстви пуҫарӑвӗпе иккӗмӗш хут иртет. Унта тӗрлӗ регионсенчи пӑрлӑ шыва кӑмӑллакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва пушкӑрт моржӗсемпе пӗрле пирӗн ентешсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем пирӗн республикӑн чысне тивӗҫлӗн хӳтӗленӗ. Внимание! Яшкин Валерий, город Чебоксары, 12 лет. Ӑмӑртӑва Шупашкарти экстрим-клуба ҫӳрекен 17 аквайсер ишевҫӗ тухрӗ. Чи ҫамрӑк морж 13-ри Данила Зотников 50 метр ишсе тухрӗ. Аслӑрах ӳсӗмрисенчен кунта чи хисепли 58 ҫулхи Михаил Андронов аквайсер пулчӗ. Вӑл ҫамрӑксене вӗренмелӗх мастер-класс та кӑтартрӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри категорисенче чӑвашсем 10 ылтӑн, ултӑ кӗмӗл тата виҫӗ бронза медальсемпе киле таврӑннӑ. Регионсен хушшинчи эстафета ӑмӑртӑвӗнче те пирӗн аквайсер ишевҫӗсем ылтӑн медаль ҫӗнсе килнӗ.